Tuhani olat nion olo ninna toddi asa maradian nasida siana kaulaonna aina mangihutu nasida doaka naniula nasida. Amen martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo debata na punahami rodi sude ngulunami say lehon mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha hami paimaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tutangamu mato dinami doho daging nami asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami say lehon to dimima nogu-nogu hami asa diramuti hami molo hubulus hami rura ni linggoman ni hamatiani asi maroham say pamasuk mahami sogot tu hasonangan nasun denggani. Amen ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say ro maharazaonmu say sau malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami to giho tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo na puna harazaon do tagogoon ro di hasangapon saliling-liling na. Amen asini rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani de bata ama do parsaoran itu diperbadia ma nama dongani hamu. Amen. Upasakma tuhita saluhutna madabutano di bagasan haporsiaon tutu hatta mardongan hata nitu hatta pasakma tuamu parjolo maya nakonna kemudian kembang pegang satu-satu tuh dipegang 3 kali bikin 3 kali bikin. Ayo, bikin 3 kali. Selamat jalan mama. Nah, ya. Keluarga pun dulu mak kita. Jalan ini.